Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, ուր որ ալ կը գտնուիք, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր վրայ եւ փառք կու տանք Աստուծոյ, որ մեզի այս աշխարհի մէջ առիթներ կը շնորհէ, որ իր խօսքը սերտենք, խորհինք խօսքին վրայ, պահ մը կեդրոնանանք եւ սորվինք ինչ որ Աստուած կ'ուզէ մեզի սորվեցնել իր խօսքին միջոցով։ Իրապէս, որքան փառք տալու ենք, որ իր խօսքը ունինք մեր ձեռքերուն մէջ, նաեւ Սուրբ Հոգւոյն բնակութիւնը կը վայելենք, որ ան մեզ ամէն ճշմարտութեան կ'առաջնորդէ, եւ որքան կարիք ունինք այս խաւար աշխարհի մէջ Սուրբ Հոգւոյն առաջնորդութեան, անոր ներկայութեան, անոր իմաստութեան, որպէսզի շիտակ որոշումներ առնենք, անոր զօրութեան, որպէսզի կարենանք ապրիլ այն կեանքը, որու համար կանչուած ենք։ Աշխարհ քաոսային վիճակի մատնուած է, մարդիկ շուարած են, վախի մէջ են, բայց ան որ Քրիստոս ունի իր սրտի մէջ, ապահով է, ուրախ է եւ անոր վստահելով կ'ապրի իր ամէնօրեայ կեանքը։ Երեք ուրբաթներ ձեզի հետ աղօթքի շուրջ պիտի խորհրդածենք, ուրեմն Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց մեկնութիւնը զանց կ'ընենք երեք ուրբաթներ, որովհետեւ Մեծ Պահքի մէջ կը գտնուինք, եւ կ'ուզեմ երեք ուրբաթներ միասնաբար խորհրդածենք աղօթքի մասին։ Հատուած մը պիտի կարդամ, որ կը գտնուի Մատթէոսի Աւետարանին 6-րդ գլուխին մէջ, ուր աղօթքի մասին խօսելէ ետքը Յիսուս կ'ըսէ, երբ որ աղօթք կ'ընէք, կեղծաւորներու նման չըլլաք եւ այլն, անկիւնները կայնելով կ'երկնցնեն իրենց աղօթքը, ոչ ալ հեթանոսներուն պէս շատախօս ըլլաք։ Ետքը, ուրեմն, 9-րդ համարէն պիտի կարդամ, Մատթէոս 6, 9-րդ համարէն մինչեւ 13 համարները։ Կ'ըսէ. «Ուստի այսպէս աղօթք ըրէք դուք. Ով Հայր մեր, որ երկինքն ես, քու անունդ սուրբ ըլլայ, քու թագաւորութիւնդ գայ, քու կամքդ ըլլայ, ինչպէս երկինքը, նոյնպէս երկրի վրայ։ Մեր ամէն օրուան հացը այսօր ալ մեզի տուր։ Եւ մեզի ներէ մեր պարտքերը, ինչպէս մենք ալ կը ներենք մեր պարտապաններուն։ Ու մեզ փորձութեան մի տանիր, հապա չարէն մեզ ազատէ, քանզի քուկդ է թագաւորութիւնը եւ զօրութիւնը ու փառքը յաւիտեանս, ամէն»։ Ինչպէս ըսի, Մեծ Պահքի շրջանի մէջ կը գտնուինք եւ կ'ուզեմ այս ուղղութեամբ աղօթքի մասին խօսիլ եւ դժբախտաբար շատ աղօտ գաղափարներ կան այս նիւթին նկատմամբ եւ այս նիւթը ամենամեծ նիւթերէն մէկը կը նկատուի Աստուածաշունչի մէջ։ Բազմակողմանի անկիւններէ կրնանք մօտենալ, շատ հարցումներ մէջտեղ կը բերէ այս նիւթը, երբ կը խորհրդածենք, ընդարձակ նիւթ մըն է եւ դժբախտաբար աղօտ գաղափարներ կան, սխալ ըմբռնումներ կան աղօթքի մասին, անտեղի համարներ աջէն ձախէն իրարու հետ կը բերեն եւ վարդապետութիւններ կը շինեն, առանց հասկնալու գրուածը եւ խօսուած խօսքը։ Զոր օրինակ, Յիսուս կ'ըսէ. «Իմ անունովս ինչ որ խնդրէք, պիտի առնէք»։ Եկուր հիմա աստեղը վարդապետութիւն մը շինէ եւ ըսեմ ձեզի, որ ինչ որ կը խնդրէք, կ'առնէք։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այս, ինչ որ կը խնդրենք, կ'առնենք։ Այդպէս չէ։ Ինչ որ Աստուծոյ կամքն է, կը խնդրենք եւ կ'առնենք, եւ ոչ թէ ինչ որ մենք կը խնդրենք, կ'առնենք։ Մենք շատ բաներ կը խնդրենք եւ չենք առներ։ Ուրեմն պէտք է գիտնանք ամէն ըսուած խօսքերը իրարու քով քովի բերելով եւ ամէն բան իր տեղը բերելով։ Աղօթքներ կան, որ չի պատասխանուիր։ Այնպէս որ ընդարձակ նիւթ մըն է, պիտի ջանամ երեք ուրբաթներու մէջ կարեւոր կէտեր շեշտել եւ սխալ գաղափարներ սրբագրենք, որովհետեւ եթէ սխալ ըմբռնում ունինք աղօթքի նկատմամբ, այն ատեն Աստուծոյ դէմ պիտի լարուինք եւ պիտի ըսենք. «Աստուած ինչո՞ւ իմ աղօթքս չի պատասխաներ, Աստուած ինչո՞ւ այդպէս ըրաւ, ես կ'աղօթեմ» եւ այլն, չի պատասխաներ, եւ շուարումի պիտի մատնուին։ Այնպէս որ, դժբախտաբար, դասակարգ մըն ալ կայ, որ աղօթքի մասին երբեք գաղափար չունին կամ բոլորովին մտքի խաւարի մէջ կ'ապրին, սիրտը խաւար, միտքը խաւար, եւ աղօթք չեն ըներ, եւ հետդ կը վիճին աղօթքի շուրջ եւ իրենց կարծիքը կը պաշտպանեն։ Այս ալ զարմանալի երեւոյթ մըն է։ Երբեք չի աղօթեր, հետդ կը վիճի աղօթքի մասին։ Այնպէս որ կը փափաքիմ այս կարգ մը ճշմարտութիւններ շեշտել աղօթքի մասին, անոր կարեւորութիւնը եւ պայմանները մեր աղօթքները պատասխանուելուն, որովհետեւ մենք կ'աղօթենք, որպէսզի մեր աղօթքները պատասխանուին, ու ոչ թէ կ'աղօթենք աղօթելու սիրոյն։ Այնպէս որ շատեր կը կարծեն, թէ աղօթքը պարտականութիւն մըն է, ինչպէս շատերու ըմբռնումն է, եկեղեցի երթալը պարտականութիւն մըն է, պէտք է երթան, աղօթքն ալ պարտականութիւն կը սեպեն, պէտք է աղօթք մատուցանեն։ Ասոնց ըմբռնումը այն է, որ ոչ թէ իրենք կարիքը կը զգան աղօթելու, անշուշտ աղօթքը իր պարունակութիւն ունի, աղօթքը շնորհակալութեամբ կը սկսի, Աստուծոյ առաքինութիւնները կը յիշուին, փառք կու տան, սակայն այսպիսիներուն ըմբռնումը այն է, որ իրենք կ'երթան, որպէսզի իրենց Աստուծոյն աղօթեն, Աստուծոյ համար աղօթեն, որպէսզի իրենց Աստուածը գոհ մնայ եւ օրհնէ զիրենք եւ այսպէս, որպէս ծառայ մըն է, եւ կ'երթան, անկէ կը խնդրեն։ Այնպէս որ պէտք ունինք, դժբախտաբար, շատերու ըմբռնումը սխալ է, պէտք ունինք սրբագրուելու եւ շիտակ ըմբռնում ունենալու աղօթքի մասին։ Նախ ըսենք, թէ ինչ է աղօթքը, որպէսզի կարենանք շիտակ հասկնալ ինչ է աղօթքը։ Ինչպէս աղօթելու ենք, ինչու աղօթելու ենք, մեր աղօթքները չեն պատասխանուիր, այնպէս որ նախ տեսնենք, թէ ինչ չէ աղօթքը, եւ կը մաղթեմ, որ Սուրբ Հոգին մեր մտքերը լուսաւորէ, որպէսզի այս կարեւոր ճշմարտութիւնները լաւ հասկնանք եւ գիտնանք աղօթքին իմաստը, այն ատեն բոլորովին տարբեր վիճակով Աստուծոյ պիտի մօտենանք եւ պիտի աղօթենք։ Նախ, աղօթքը ստիպողականութիւն մը չէ, ինչպէս շատ մը կրօնքներու մէջ, եթէ չաղօթես, Աստուած կը պատժէ եւ Աստուած քեզի չ'օրհներ եւ այլն եւ այլն, Աստուած կը ջղայնանայ, այնպէս որ այդպէս չէ։ Շատեր կ'ուսուցանեն, մանաւանդ իսլամութիւնը, Աստուած մեզ ստեղծած է, կ'ըսեն, որպէսզի աղօթենք, եւ օրը հինգ անգամ աղօթքի ժամ ունին, ուր որ ալ գտնուին, երբ ժամը հասնի, պիտի աղօթեն։ Ասոնք այն միտքը ունին, թէ Աստուած բռնապետ է, դիկտատոր է, եւ կը սպասէ, որ մարդիկ երթան եւ աղօթեն, իսկ եթէ չաղօթեն, կը պատժուին։ Աղօթքը թութակային ձեւով առանց իմաստը հասկնալու արտասանութիւններ ալ չեն։ Շատեր կ'աղօթեն առանց իմաստը հասկնալու։ Մեր Տիրոջ սորվեցուցած աղօթքը, որ կարդացինք հոս, Հայր մերը, շատեր անոր իմաստը չեն հասկնար, սակայն կ'աղօթեն, որովհետեւ, ինչպէս ըսի, ասոնք սխալ ըմբռնում ունին աղօթքի մասին, կը կարծեն, թէ կ'աղօթեն Աստուծոյ համար։ Մենք չենք աղօթեր Աստուծոյ համար, մենք կ'աղօթենք մեզի համար եւ իրարու համար կ'աղօթենք։ Այնպէս որ մեր աղօթքները Աստուծոյ կը բարձրացնենք ոչ թէ Աստուծոյ համար, հապա իրարու համար։ Մեր պէտքերը կը ներկայացնենք, մեր սրտին գոհունակութիւնը կը յայտնենք, այնպէս որ մեր Տիրոջ սորվեցուցած աղօթքը հիանալի աղօթք է, բայց շատեր իմաստը չեն հասկնար։ Զոր օրինակ, երբ որ կ'ըսէ աղօթքին մէջ կարդացինք, «Քու թագաւորութիւնդ գայ, ինչպէս որ երկինքն է, քու կամքդ կ'ըլլայ, այնպէս ալ երկինքի մէջ, երկիրի մէջ ալ քու կամքդ թող ըլլայ»։ Այսինքն, ինչպէս որ երկինքի մէջ քու կամքդ կը կատարուի, իմ կեանքիս մէջ ալ կ'ուզեմ որ քու կամքդ կատարուի։ Այս է աղօթքը։ Սակայն այսօր մարդիկ կ'աղօթեն, միեւնոյն ատեն Աստուծոյ կամքով հետաքրքրուած չեն, ոչ թէ հետաքրքրուած չեն, Աստուծոյ կամքին հակառակ կ'ապրին, կ'անտեսեն անոր կամքը։ Այնպէս որ, սակայն կ'աղօթեն, որովհետեւ պարտականութիւն է, պէտք է աղօթեն։ Դարձեալ աղօթքը անձէն դուրս ելլելով մարմնաւոր զգացումներու ազդեցութեան տակ խօսուածը չհասկնալ չէ։ Ոմանք այս վիճակը Սուրբ Հոգւոյն ներգործութեան կը վերագրեն, մանաւանդ երբ մելամաղձոտ երաժշտութեամբ, նուագներով աղօթքներ կը լսուին, այսօր մոտա դարձած է շատ մը խմբակներու մէջ, որ երբ կ'աղօթեն, պէտք է եղանակ ըլլայ հետը, որպէսզի աղօթողը ներշնչուի։ Ինչպէ՞ս ներշնչուի, եղանակը լսելով, թէ ոչ Սուրբ Հոգին ներշնչելով։ Անշուշտ եղանակը, մանաւանդ պէտք է մելամաղձոտ ըլլայ։ Եւ այսպէս արցունքներ թափի, յուզումով, երբեմն ալ անշուշտ բարձրաձայն, բեմին վրայ մկաններու ցուցադրութիւն ընելով, պոռալով, բարձրաձայն աղօթելով, Յիսուսի անունով, ալլելուիաներ, փառք ըլլայ Յիսուսի ըսելով, այնպէս որ մինչեւ իսկ երբեմն անհասկնալի խօսքերով, անհասկնալի խօսքեր կը լսուի, իսկ մնացեալները ալլելուիաներ եւ ամէններ կ'ըսեն, առանց հասկնալու իրենց ըսուածը։ Այնպէս որ, երբ մէկու մը հաւատքը ողջամիտ վարդապետութեան վրայ հիմնուած չէ, մեծ գոհացում կ'ունենայ այս մթնոլորտին մէջ եւ կը կարծէ, թէ սուրբ զգացումներ ունի, Սուրբ Հոգւոյն, իր զգացումները Սուրբ Հոգւոյն ազդեցութեան տակ կը գտնուին, մինչդեռ այդպէս չէ։ Լաւ զգացումներ ունենալ չէ, երբ կ'աղօթենք։ Կռապաշտներ իրենց պաշտամունքներու ընթացքին շատ լաւ զգացումներու ազդեցութեան տակ կը գտնուէին։ Իսլամներն ալ «Յա Ալի, Յա Հուսէյն» ըսելով իրենց կուրծքին կը զարնեն, մարմիննին կը խարազանեն եւ այնքան լաւ եւ սուրբ զգացումներու մէջ կը զգան ինքզինքնին, մինչեւ իսկ կը կարծեն, թէ Աստուծոյ զօրութիւնը իրենց վրայ իջած է, որ զիրենք տոկալ կու տայ այդ ցաւերուն։ Մինչեւ այսօր ալ կռապաշտներ մեծ հաճոյքով իրենց տաճարները կ'երթան, հեթանոսներ Ասիոյ մէջ, շատ մը տեղերու մէջ կ'երթան եւ շատ լաւ կը զգան։ Քրիստոնէութեան մէջ հարցը լաւ զգալը չէ, այլ թոյլ տալ Սուրբ Հոգին, որ մեզ աղօթքի մղէ եւ աստուածային ճշմարտութիւնները հասկնալով գիտակցութեամբ Աստուծոյ հետ հաղորդակցինք, գիտնանք, թէ ով է Աստուած, եւ նաեւ գիտնանք, թէ ով ենք մենք։ Այնպէս որ աղօթքը արտասանութիւն մը չէ, ստիպողականութիւն մը չէ եւ սովորութիւն մը չէ։ Մեր միտքը, երբ կ'աղօթենք, զգաստ կ'ըլլայ, արթուն կ'ըլլայ, կը մասնակցի մեր պաշտամունքին եւ աղօթքին հետ։ Աղօթքը ձեւով մը Տէրը պաշտել է։ Հետեւաբար, երբ Աստուծոյ կը մօտենայ հաւատացեալը, կ'աղօթէ, պէտք է իր միտքը հասկնայ իր ըսածը եւ ոչ թէ անձէն դուրս ելլէ եւ չհասկնայ։ Աւելի լաւ է, որ առաքեալին խօսքերը, որ մանաւանդ Կորնթացիներուն մէջ կը յիշուի, լաւ ըմբռնենք եւ այդպէսով Աստուծոյ մօտենանք, կ'ըսէ. «Աղօթք կ'ընեմ հոգիով, նաեւ աղօթք կ'ընեմ միտքով, իմ միտքս մասնակից կը դառնայ»։ Այնպէս որ ուրիշ կէտեր ալ կան, եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք։ Կը փափաքիմ, որ դուք ալ խորհիք այս ճշմարտութիւններու վրայ, ինչ է աղօթքը, ինչու համար պէտք է աղօթենք, որու հետ է մեր գործը, երբ կ'աղօթենք, Երբեմն աղօթքներ կան, Աստուծոյ խելք կու տան, Աստուծոյ պատուէրներ կու տան, ուղղութիւն կու տան։ Այնպէս որ լաւ կ'ըլլայ, որ այս Մեծ Պահքի շրջանին խորհինք այս ճշմարտութիւններուն վրայ։ Աղօթքը մեծ առանձնաշնորհում մըն է, որ պէտք է վայելենք, օգտուինք եւ այսպէսով Տէրոջը գոհունակ սրտով մօտենանք եւ այնպէսով մեր աղօթքները բարձրացնենք։ Մի քանի կէտեր ալ կան, որ գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք։ Թող Տէրոջը օրհնութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, Աստուած ձեր բոլորին աղօթքները պատասխանէ եւ ունենաք միշտ այն գիտակցութիւնը, երբ Աստուծոյ առջեւ կու գաք, ձեր աղօթքը մատուցանելու, առ ի պարտականութիւն չէ, այլ կարիքը ունիք, անոր համար կ'երթաք եւ կ'աղօթէք։ Իր փառքին համար, ամէն։